Дзауы поселочы сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары уагъд ӕрцыд зарджыты фестиваль ахӕм номимӕ, зӕгъгӕ, «Перед памятью время бессильно». Мадзалы райдианы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысмӕ дзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты чи фӕмард, уыцы хъайтарты рухс нӕмттӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Касаты Дзерассӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фестиваль уадзын райдыдтой 2000 азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ сси традицион. Мы проводим фестиваль песни военных лет. Эта традиция сложилась у нас добрая. Мы вспоминаем песни военных лет. Приглашаются, участие принимают все школы района, а также родители, общественность. И мы с гордостью говорим, что этот фестиваль имеет большой успех. Для нас это воспитать наших детей в духе патриотизма. Фестивалы хайад райстой районы скъолатӕ, зарыдысты хӕстон зарджытӕ, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, равдыстой ма видеослайн Стыр Фыдыбӕстон хӕсты ветеранты нывтимӕ. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты скъоладзауты ныййарджытӕ, сӕ ахуыргӕнджытӕ, афтӕ ма ӕмбӕстӕгтӕ дӕр. Наверное, до срока стала старой, А только в этом нет моей вины. Какой же мы красивой были парой, Мой милый, если б не было войны. Ахӕм мадзӕлттӕ уагъд цыд ӕппӕт республикӕйы къуымты дӕр. Уыдон ахъаз сты, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ хъуыдыйы дарой, цы стыр хъӕбатырдзинӕдтӕ равдыстой не мзӕххонтӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты тохы быдыры. Джиоты Оксана, Кокойты Анжела, Куымӕридтаты Фатимӕ, телекомпани «Ир», информацион рауагъд абон.